bore da. Diolch yn fawr iawn I chi am ymuno a fi ac Islwyn y bore yma ar ddydd Sadwrn y Pasg. Ni yma yn y garafan yn dyn Islwyn. Ac pan ddwedes I wrth Islwyn bod ni'n mynd i'r garafan, mi roedd e reit gyffroes. Oedd e'n meddwl bod ni'n mynd ar ein gwyliau. Ond dyn ni ddim ar ein gwyliau, ond dyn ni'n anffodus oherwydd dyn ni ddim yn cael mynd ar ein gwyliau ar hyn o bryd. Ond mae'r garafan just tu fas I ddrws bac y tŷ. Ond mae'n braf dod allan i'r garafan ac esgus bod ni ar wyliau. Ydych chi'n hoffi esgus chwarae ambell I waith. A fel ych chi'n gallu gweld, mae Islwyn wedi paratoi ar gyfer wyliau. Mae e wedi paco'i fag. Mae e'n gwisgo'i sbectol haul. Mae angen sbectol haul I dyddi hyn yn dos e, achos mae mor boeth. Ac felly ni'n mynd I esgus bod ni ar ein gwyliau. Ond mae'n y reswm pam ni'n cael gwyliau ar adeg yma'r flwyddyn, oherwydd bod hi'n wyl y Pasg. Dyna pam ni'n cael gwyliau, gai dyn ni disbectod I hoff yn funud fach, Islwyn I ti cael gweld pawb, dyna ni. I ni'n cael gwyliau ysgol oherwydd bod hi'n wyl y Pasg. Walle bod hi ddim yn wyliau, bod hi'n mynd ar ein gwyliau, ond I ni gyd ar wyliau oherwydd bod ni adre'r ysgol yn dyn ni, oherwydd y Pasg. Nawr ten, oeddech chi'n cofio y stori ddarllenon ni fi a Islwyn di Sul diwetha? Stori am Iesu Grist yn gorymdeithio I fewn I ddinas Jerusalem ar gefn motorbike, ar gefn car, ar gefn tractor, ar gefn asyn. Ie, yn sicr. Ac I ni wedi bod yn meddwl am Iesu drwy'r wythnos. Oedd yna nifer o bethau mawr wedi digwydd iddo fe. Ac ych chi'n cofio beth ddigwyddodd ar ddydd Gwener y Groglith. Oedd hi'n ddwyrnod trist yn dod I. Oedd hi yn ddwyrnod trist iawn, oherwydd fe gafodd Iesu I groeshoelio. Ond, 3 diwrnod yn ddiweddarach, fe ddigwyddodd rhywbeth arbennig iawn. Mi roedd hi'n ddwyrnod hapus iawn yn dod I Islwyn, ac I ni yn mynd I adrodd stori y diwrnod hapus I chi nawr. Pawb yn barod? Pawb yn gwrando'n astyd? Ti di cnad I glistau bore yma Islwyn? Wyt ti? Iawn? Oce, den, iawn. Ti'n gallu. Pawb I wrando, a dyma'r stori fyna'n hyn. Y diwrnod mwyaf hapus. I ni gyd wedi clywed bod Iesu wedi cael ei groesoelio ac wedi marw. Roedd rhai o'i ffrindiau wedi rhoi gorff mewn bedd. Ond I fod e wedi marw, roedd gan yr arweinwyr Iddewig ofn a bydde rhywun yn cymryd I gorff e. Felly, dyma nhw'n rholio carreg fawr o flaen y bedd, a'i gau yn dyn, a gosod milwyr Rhufeinig I sefyll yno drwy'r dydd a thrwy'r nos. Ond nhw am wneud yn siŵr fod corff Iesu yn aros yn y bedd. Ond, yn gynnar iawn, 2 ddiwrnod wedyn, dyma'r rhai merched yn mynd at y bedd. Roedd bob un ohonyn nhw yn cael ei osbais I wneud bob peth I aroglu'n hyfryd iawn. Ond fe geson nhw sioc fawr. Roedd y milwyr wedi llywygu ac wedi disgyn i'r llawr. Diolch Islwyn. Roedd y garreg enfawr wedi cael ei symud o ochr y bedd. Wedi cael ei symud ac roedd angel yn sefyll wrth y bedd. Roedd y merched yn crynu ac ofn. Siaradodd yr angel a dweud, peidiwch â dychryn. I chi'n edrych am Iesu o Nazareth, sydd wedi cael ei groesoelio. Dyw e ddim yma oherwydd mae e wedi dod nôl yn fyw. Dywedodd yr angel wrth nhw fynd a dweud yn newyddion wrth ddisgyblion Iesu. Dyma'r merched yn rhedeg I ffwrdd o'r bedd ac yn crynu mewn dryswch. Byddech chi wedi credu'r fath stori a hynny? Bydde ti Islwyn wedi credu'r stori na? Ti'n credu bydde ti wedi cael trafferth I gredu hefyd? Wel, mi roedd y disgyblion wedi cael trafferth I gredu hefyd. Ond nhw'n credu taw nonsens llwyr oedd stori'r merched. Dyma Pedr ac Ioan yn rhedeg at y bedd, oherwydd nhw moyn gweld dros I hunain ar hyn oedd wedi digwydd. Plygodd Pedr ac edrych I mewn i'r bedd, a dilynodd Ioan ef.
A be welon nhw Islwyn? Ond bedd gwag. A stribedi o liain yn gorwedd yno yn wag hefyd. Aeth y disgyblion yn ôl adre, ond safodd Mair Magdalen yn ymyl y bedd, yn crio. Yn crio. Yno, gwelodd rhywun arall yn sefyll o'i blaen. Iesu oedd yno, ond oedd hi ddim wedi sylweddoli mae Iesu oedd e, ac mi roedd hi'n dal i grio. Pam wyt ti'n crio, meddai Iesu wrth Mair? Am bwy wyt ti'n chwilio? Roedd hi'n meddwl mae'r garddwr oedd e. A dywedodd wrthi, Syr, os daw ti sy wedi symud corff Iesu, a fedre di'n bodron dweud wrtha i, lle ti di'r rhoi gorffe, a bydda i'n mynd i ole wedyn. Yna dyma Iesu'n dweud, Mair. Ac fe wnaeth hi adnabod I lais e. Yna aeth Mair Magdalen at y disgyblion a dweud, dwi wedi gweld Iesu. Mae e'n fyw. A noson honno, daeth Iesu I weld I ffrindiau arbennig. Ond nhw'n eistedd mewn stafell yn siarad â'i gilydd. Ac yna'n sydyn, dyna lle roedd Iesu yn sefyll yn ei canol. Oedd pawb wedi cael ofon. Bidwch a chael ofn, meddai Iesu wrthyn nhw, edrychwch, fi sy ma. Fi sydd yma. Gyfeilwch yn fy llaw I. Fi sydd yma. Ac fe arhosodd Iesu I gael swper gyda nhw. A doedd dim ofn arnyn nhw wedyn. Dyma'r diwrnod mwyaf hapus erioed. Nes ti fwynhau'r stori honno Islwyn, do fe? Chi'n gwybod beth, blant? Bod na chydig bach o dystwch yn stori'r Pasg bod Iesu wedi cael ei groesolio, mae rhaid I ni gofio, tai nid diwedd trist sydd I stori'r Pasg, ond diwedd hapus. Mi roedd Gwener y Groglith yn ddiwrnod trist iawn, ond mi roedd Dydd Sul y Pasg yn ddiwrnod hapus. Y diwrnod hapus a fi erioed. A fori, ar Dydd Sul y Pasg, byddwn ni'n cofio ac yn dathlu'r diwrnod hapus hwnnw gyda'n gilydd. Nawr, I ni ddim yn gallu dod i'r capel I ddathlu na'r ysgol Sul eleni, ond fe allwch chi ddathlu adre. Tybed y byddwch chi yn cael wy Pasg bore fori. Wy'n gobeithio bod fi yn mynd I gael wy Pasg. Ti'n clywed Islwyn? Wy'n gobeithio bod fi yn mynd I gael wy Pasg. Lle ti'n mynd nawr? Lle ti'n mynd? Be sy'n gyda ti? Be sy'n bod? Be sy'n bod? Be sy'n bod? O, be sy'n gen? O, wel, diolch Islwyn. Ond nid dyna cweit y wy Pasg o'n I wedi disgwyl cael. O'n I wedi meddwl cael wy siocled. Dych chi'n hoffi siocled blant a fi? Nid dyna'r fath o wy Pasg o'n I wedi disgwyl cael, a wy am ti fod yn ofalus iawn oherwydd wy wedi clynhau'r garafan yn barod ar gyfer yr haf, a sa'i moyn mes na. Felly bydd di'n ofalus iawn gyda'r wy na sgweli di'n dda. Dyrau fi nawr, dyrau fi ysgwel, dyrau... Mae fe ddrwg yn dweud. Tyrda'r wy fi ysgwel... Islwyn. Ti di torri'r wy. O, dyna beth od. Mae'r wy yn wag. O, ti'n gwybod bod yr wy yn wag? Wyt ti di chwarae joc arna I? Wel, Islwyn. Wyt ti di chwythu ti fewn yr wy allan a dim ond y masgal a pisgyn sy ar ôl. Ges I real ofan prynu bod yr wy yn wag. Ond fi'n credu bod ti'n trial adrodd stori'r Pasg yn dwi ti. Fe gafodd y gwragedd ofan hefyd, pan wnaethon nhw at y bedd a gweld bod y bedd yn wag, yn union fel ges I ofan nawr bod yr wy yn wag. Pan byddwch chi'n agor eich wyau Pasg bod efori blant, mae'n bosib bydd eich wyau chi'n wag hefyd, dim ond y gragen siocled byddwch chi'n cael. A phan welwch chi fod yr wy yn wag, cofiwch bod bedd lle roedd corff Iesu yn wag hefyd, a bod yr Iesu'n fyw
ac yn ffrind i ni bob amser. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, dwylo gyda'n gilydd, Islwyn, a lligad ar gau a dim pipo. Gweddiwn. Diolch i ti o Dduw am ddanfon Iesu Grist i'r byd. Diolch ein bod ni'n gallu dathlu am ei fod e'n fyw heddi. Helpa ni ddeall fod Iesu'n ein caru ni, ac eisiau i ni gredu ynddo fe. Amen. Wel, diolch blant am eich cwmni chi'r bore yma. Gobeithio'n wir gewch chi'r Pasg hapus iawn. A chofiwch newch chi bod yr Iesu'n fyw ac yn ffrind i ni gyd. Hwyl fawr i chi gyd.